Dans cette vidéo, je vais vous montrer une fonctionnalité très intéressante. C'est une amélioration de quelque chose qui existait déjà dans CS4. C'est en fait contour du masque, ce qu'on appelait aussi améliorer le masque ou améliorer le contour. Améliorer la sélection, c'est une fonction qui a été introduite dans CS3. Améliorer dans CS4 avec l'ajout d'une palette masque qui permettait d'accéder à améliorer le masque d'une manière plus simple. Et maintenant dans CS5, on a une vraie remise en question de cet outil avec l'ajout d'outils qui permettent en fait des sélections diffuses plus simples. Là par exemple sur un sujet animal avec des poils diffus qui se mélangent avec l'arrière-plan comme ici, on aurait beaucoup de mal en fait à le faire avec une sélection classique ou bien avec la fonction extraction qui malheureusement ne supporte pas les masques de fusion. En fait on va faire une sélection globale très rapide avec la sélection automatique. On pourrait aussi faire une sélection avec sélection plage de couleurs pour prendre le ciel par exemple, avec plus ou moins de tolérance. Et ensuite, une fois qu'on a une sélection, il suffit en fait, tout simplement, j'ai envie de dire, d'accéder à l'outil qui s'appelle améliorer le masque. Donc je vais le faire avec la sélection automatique. Et je vais chercher sélection, améliorer le contour. Alors il y a plusieurs termes. Vous aurez en fait le contour du masque dans la palette masque, améliorer le contour à partir d'une sélection. Donc le vocabulaire a un petit peu changé par rapport à CS4, où c'était améliorer le masque, améliorer la sélection, ou contour amélioré, qui était aussi le mot utilisé dans CS3. Enfin bref, les fonctions sont toujours à peu près les mêmes, sauf dans CS5, où ici vous voyez il y a pas mal de nouveautés. Mais bon, faites attention au nom que ça porte. Le raccourci en tout cas, lui, n'a pas changé, c'est CTRL ALT R ou Pomme ALT R sur un Mac. Donc là en fait, je vais afficher mon masque sur fond blanc. Je vais prendre la loupe avec Z, et je me rends compte que j'ai les poils qui sortent de la sélection. Ce qui est blanc, c'est ce qui ne sera pas sélectionné. Et là, en fait, les poils ne sont pas pris. Donc, en fait, ce que je vais faire, c'est prendre le pinceau et dire, en fait, j'ai besoin d'avoir les poils. Et vous allez voir que, en fait, il va lui-même choisir et définir quel est le quota de transparence à allouer à chacun des poils pour qu'il puisse être dans le premier plan, tout en se mélangeant correctement avec l'arrière-plan. Et là, vous voyez déjà la différence entre ce qu'on a, par exemple, ici en matière de masque, avec des zones qui sont bien semi-transparentes, et ce qu'on a ici, c'est-à-dire un contour très craquelé, très précis, trop précis justement pour un sujet qui lui est totalement diffus. Donc on va faire une petite portion du chat, juste pour que vous puissiez voir, je vais m'arrêter par exemple ici, pour que vous puissiez bien voir la différence entre le avant et le après, c'est-à-dire entre une sélection classique qui ne tient pas compte de la semi-transparence du sujet, et une sélection améliorée comme ici dans CS5, qui prend bien compte entre le premier plan et l'arrière-plan. Donc là, si je dézoome, je me rends compte que dans mon masque, j'ai bien cette zone-là qui tient bien compte de la fourrure et tout le reste de la zone qui n'en tient pas compte avec une sélection qui est très précise et trop précise. Du coup, si je regarde en fait sur le calque, je me rends compte que mes poils ici ont bien été pris, puisqu'on voit le damier qui devient semi-transparent. On va devoir en fait inverser, puisque là on a extrait les chats, gardé le ciel, mais après il suffira de faire une petite inversion. On va en fait voir d'abord le module de sortie qui est nouveau, et qui permet de dire par exemple le résultat, plutôt que de l'incruster en sélection, d'en faire un masque de fusion sur l'arrière-plan, ou bien de faire un nouveau document. On peut faire aussi un nouveau calque avec un masque de fusion, c'est la fonctionnalité que moi je choisis ici, parce qu'en fait ça va faire une autre version avec un masque de fusion, et ça me permet de garder la version d'origine. Bon, de toute façon, dans la mesure où il y a un masque de fusion, je pouvais aussi retrouver la version d'origine. Donc toutes ces options, elles sont nouvelles, elles sont vraiment très intéressantes, et en plus on peut les mémoriser. Faites attention que si vous cliquez sur mémoriser, à chaque fois que vous allez faire améliorer le contour, il va vous faire un nouveau calque avec un masque de fusion, et donc vous allez pouvoir vous retrouver avec plein de calques et des masques de fusion alors que vous avez juste fait une retouche. Par exemple, on va cliquer sur OK ici, on va cliquer sur le masque et faire un CTRL-I pour inverser, et on va mettre un petit calque en blanc pour voir notre détourage. Si je regarde cette partie-là, on voit que le chat, on lui a un peu ratiboisé les poils, c'est pas très joli, et sur la portion ici où on a fait améliorer le masque, améliorer le masque ici qui est grisé puisque je n'ai pas de sélection, donc c'est bien dans sélection, rappelez-vous-en. Là c'est parfait, c'est nickel, on voit bien que les poils se mélangent bien avec l'arrière-plan qui ici est blanc, mais si j'avais un arrière-plan par exemple rouge, pour vous montrer que ça marche, un petit coup de pot de peinture, ça se mélange bien, on voit bien ici la semi-transparence, alors que sur cet endroit-là, on voit bien le ciel qui lui a été découpé un petit peu au scalpel, donc ça marche pas mal. Pour améliorer le résultat,
encore un peu plus, on peut cliquer sur le masque, aller dans sélection, améliorer le masque, et demander en fait à Photoshop de faire un petit effort sur la couleur qui a été prise dans le masque, avec la décontamination des couleurs en cliquant ici. Et vous voyez que du coup, avant j'avais des poils qui étaient teintés de bleu, et maintenant j'ai des poils qui seront teintés eh bien, de la couleur des poils, puisqu'il a trouvé lui-même quelle était la couleur à appliquer. Donc maintenant si on regarde, on a bien cette portion-là qui est correctement détourée et qui tient bien compte de la fourrure du chat, et puis à partir de là, un détourage très net, très cassant, un petit peu fait au cutter et au scalpel qui n'est pas véritablement de bonne qualité. On va cliquer sur OK pour l'appliquer et vous voyez que du coup sur mon fond blanc, j'ai pu retirer le ciel sur le chat très facilement. Petit détail, comme je vous le disais, la fonction en fait de sortie qui permet de mettre le résultat sur un nouveau calque a été gardée. Du coup, j'ai encore un nouveau calque avec un masque. Donc faites attention de ne pas polluer votre palette des calques avec des masques et des calques superflus. Donc du coup, maintenant mon calque d'arrière-plan, je peux l'enlever. Et si un jour je veux revenir à la photo d'origine, il suffira simplement de désactiver le masque de fusion comme vous pouviez le faire déjà dans Photoshop CS4. Donc pour avoir plus ou moins de poils, il suffit d'étendre le coup de pinceau qu'on avait trouvé en fait, si je remonte la fenêtre, dans ici cette petite boîte, il suffit de donner des coups de pinceau plus larges pour aller chercher un peu plus de poils, mais vous voyez qu'il n'y a vraiment pas photo entre cette partie-là qui fait l'objet d'une sélection très dure, automatique, et cette partie-là qui tient compte des poils en mélangeant le premier plan avec l'arrière-plan.